morning, bayarok. Tabuk khe ang mwkhang subaikha. Tini college o thangnai, tabuk phat phat mai songwi, mui hinkhe to miyani songjakno tongo. Abono chawi thangsinai, hinkhe tini chini college o program tongo, aboni bagwi kisa dakwi nongkhorna nangnai. Hinkhe ani loge hinkhe to iko basi surungwi tongo, thangwi nailaigrana. Tamo khai aswk bobo bobo rwi tongkha. Rwi tongo, rwi. Mobile nai surung tongo. Mobile nai surungwi tongo. Mai songwi tongo. Tabuk phungo hinkhe ang saichung si mai ma chasinai, bo dakti phat phat mai chawi dogano ma thangkha, tamni hinkhe bo scholarship khaina nangnai, dibor kakhe server down wngo jotono khailaimani bagwi, haini bagwi bo ma thangkha, hinkhe ang tabuk saichungno mai ma chasinai, miyani abaja tongo tei alu, khe abono dakti phat phat chawi ang bo college o ma thangsinai. Tabuk hinkhe ang college thangnani bagwi ongkhorkha. Tabuk o lama o thangwi gari se tom tom ma naisinggra mano. Ma mano manya yang khe time se wngwi tongkha. Kisa late no wngkha hinwi mano. Chati bo boro jani tongjakha. Manwi rok galai phano toto tongo. Haiphano boro jani habwi tongkha, bwtang naitugwi manya. Chati kwrwini ma thangsinai. Aswk satung kwpra-ma o tabuk sati kwrwi thang naidi. Sati khungnwi se tongo. Haiphano bono naitugwi tongkhe ani time ses wng thanai. Satung komikha tabuk le. O gari naisingjaknai jaga o hinkhe le obo tamsing kamo saklom se achukjaknai bo tongo. O lama o se simi thangnani saka bo nango sati. Kisa gorobwi rwkha. Ani dol no call khailaimani marok naisokha. Thangnai. Tini wngkha 4 September, hinkhe tini no chwng Advance Teachers Day celebration khailainai. Hinkhe abono tabuk oro jotono o room o hablai baijak. Chwng hablai sinai phaidi, chwng tama bai khoroknwi. Bo nukjaknani kisa lachi tongo, haini bagwi phunukliya. Supply khainai bo khe. Mayo khuijak lai, haikhe jalai tongo. Naithogwi bo laijak se pura. Jangra mra khe naithok tongkha, abo khum sari khum rong hai khe. Principal in charge, sir no personal appreciation yapharo, khum yaphari bono bui. Vocal department ni. Kok kwchari kwlangnani wngthok, amsano koyo a kok samani yagulo chwng chini cake ramani pandano chengmaya. Hambai. Hai, hai, jotono no dibor kaham. Dibor kaham. Thaisa thani sariya, teksa sasi. Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day! Happy Teacher. Once again, joto chini sir, adong songno sir, madam, jotono belai kheno hambai. Pangkhe yama, jotono. no chini teacher de chwng mol brum brum, sal bisi brum brum no kiphilwi obo hai kheno chwng teacher de no chwng palailai thanglainai. Agartala, Resor Khola, Safra Boksala. Khachunani, danga hanga, dangphi mabo, Safra Lathala. Agartala, Resor Khola, Safra Boksala. Danga hanga, dangphi mabo, Safra Lathala. Bala khiyai, amala khiyai. Naidi, naidi, ko, ata, naidi, naidi, ko. Oke, Reang dophani. Sakho morosani. Hoi, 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 hi, ha, haro, sampai, yai. Nang male, kai, ma, hi, ha, da, da, bogol, song, ko. Chini borok tabo Tripuri Debbarma bosongni. Boino waying khilmani dara ni spa. Assamese chini thiyasa dapta Bhagwan Ishwar ni somano waying khilmani. Boini amale thangrere, chini amale phairere. Boini amale thangrere, chini amale phairere. Hambai, khulumkha jotono. Teachers Day ni cake, misti, singra chalaini achukjak, oi. Tore, tola, tola, togari. Hinari, hinari. Hu. Tari. Obo hingke ma'am chwngno rwi kwlangmani. Hare. Singono ang college ni phaiwi nai twi kugui musuwi thumani, hinkhe tabuk khe borok sarikni 6ta tangwi tongo, borokni tuition paikha, borokni nogo tuition phwrwngo, hinkhe bo khe phai pori phaio, hinkhe miya to borok chini oro phai thangjakno, haiphano tei bo haino hai borok ang bai malaina muchungo kharangjago hinwi phaibaijak naidi, borok khoroknwi se phaio, boni ama ba borok khe kephano phaiya, nwng sabai tuition o phai? Bo hwnkhe tongrwkjak bo aro na? Kiriliya de o hor phainani? Aha. Kiriya? Ani chini dada tata tayung sir phaio. Tata tayung? Sabo tata tayung? Sabo? Ani dada Pohar. Wa, bono janda tata tayung hinwi khari tei-kha? Nwng no tamo hinwi re? Ha? Pohar no tamo hinwi re? Pohar to. Tata tayung kisa bung pharka sa bono. Wa. Hingke. Pohar to hinwi ringo. Hingke norok khna bo ang bai malaina phainai sadi. Yes. Ha? Ang bai thungwi tongma hamjago. Hingke chwng tabuk bahai khe thungwi tonglainai sadi. Rock paper scissor. Ha? Rock paper scissor. Ako. Tabuk kisa swkang hai phano kisa rokoi na laigana do. Chwng kok sanai hinwi se fan rwya kolomjak se. Tak fan rwui oro balcony o no chwng rokok bai tonglai sinai. Ani tamo nai di, tamo nai di. Ani kakra kisa khuluk di. Ayang tu, yang ka. Chwng balcony. Hingke, aiya. Borok tak daily ano aro sarik wngkhe borok ani dol. Sarik pati khe phaibai nai. Hingke chwng oro muktwi kisa thuina gana no. Tini nogo ta thangdi tongdi do. Paper, scissor. Are. Stone, paper, scissor. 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 Nini vlog nai si khatangwi ma tongo. Nwng de? Bo daily ani vlog nai khatang ma tong tei yang khe miya bo phaijak nwng ano miya bo nuk bwla sa. Norok ni ani ama song thang phuru horo norok horni da mai cha. Buphuru. Norok nogo tong phuru. Buphuru. Ang vlog nukha na, ang bai bo thang pai wngko mai chaleng. Ani bwkhanai sepjak soka bwle. Naidi ana hai khe srap lai tong lai borok. Ani bwkhanai beni rabwi rwdi he ano sabo rok nai gana. Thuk rok sugwi rwdi. Thuk sugwi rwdi. Nwng kone ang nwng yang khaksa yang khaksa rwnai sabo bisi naithok khaiman. Ani bwkhanai ramsok ya ko. Kok kwthar khaksa nwng khaksa he. Thuk suk di, oro thuk suk di, oro thuk suk di. Sabo rok nai gana. Thuk suk di. Tere ano rwdi. Bokor rwla. Do sukla kon kok kwthar, oro sukla, oro sukla de. Yar sukla. Khetok saka suk de. Eke, o kurung si bwle, o ma kurung si bo hai chwrai phan tai kebo rongnai kwrwi kok kwthar, kok bo khwnajak, maya bo gwnang. Khapui, khapui. Kha bo khasijak, mai bo chao. Hi, sugwi rwkha di tei bisa. Elvina bo kurung no dok, tak sukmanai bo. Suka dok, suka dok bo, Elvina. Suka di, oro suka di, ani bokhorok motok thangkha. Suka di. Ako last, last oro waisa sugwi rwkha di. Hi, emai khe sukdi, teibo, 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 teibo sukdi, teibo sukdi. Teibo sukdi. Tabuk khe borok twi kangjak bai kha po, ani room o twlangwi twi khanlai gana himdi. Chini room o phailai kha. Twi kangjak laimani ma rwng lai kha, akon chirik laimani borok. Tabuk khe apple chwng chalai tongo. Ani aro daily phaidi do. Apple rok ma chanai. Buji kha da? Tak daily phainai na bwle? Ang bo chagana. Ani dol kwrwi wng tongmani oborok se ani dol. Nom, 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 nom. Chalai si chwng cheers khailai do. Omo hinkhe kok kwtharni tomong naidi. Saka saka ni simi chawi brung khe khibo. Elvina khe khasijakno khibiya, bokorok khibiya pura chao. Hinkhe bo khe bai khe chana handi. Tabuk khe chwng room o kolomo hinwi. Yang tei bo haino hai balcony o phai si chalai tonglai sio. Borokni favorite place wngkha oro, borok oro tongnai hinwi mangse phai phaio. Nahande ani khuri o rokowi chawi tongo. Joto chalai bai kha. Oro khe kok kwtharni tomong. Kok kwtharni tomong. Baksa chaya na. Hingke haino hai kheno rokolai bai tonglai kha ta. Tata. Hor kaham, borokni ama rok call khaibai kha, boni ama, boni ama jotoni iko call khaibai kho. Oi, hindi, hindi. Hindi, hindi. Borok ma thangbai sinai, khana tei bo haino hai phaidi do. Tata. Ang norok no tonai de yang de. Hello. Hello. Tama. Iko, boni ama phaikha. Borok thana se muchung jak yo. Tai phaini bo khana.